الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign nou explikasion konsernan size ki nou ti koumanse yer, bann aksion sinp ki ena gran valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Avan ki nou kontigne, enn rapel konsernan seki nou finn dir yer. Nou finn koz konsernan valer e linportans pou enn mizilman li fer bann bon aksion dan so lavi. Valer e linportans enn mizilman li fer bann bon aksion dan so lavi. Parski nou ti dir ki sa bann bon aksion la, li profit li lor later mem dan dunya, li pou profit li apre so lamor dan so kabar, e insha Allah, samem bann bon aksion ki pou amenn li ver paradi. E nou ti koumans explikasion premie aksion, se konsernan de rakat sunnat avan namaz fajar. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki sa de rakat la, sa de rakat sunnat avan namaz fajar la, خير من الدنيا وما فيها, li meyer ki sa lemond la, ki sa dunya la, e tou seki li kontenir. Donk, ki nou refer resortir, pou ki enn dimoun, li kapav, li met sa bann aksion la an pratik, li kapav sinp, li kapav kout nou kelke segonn, kelke minit, fodre ki nou finn konpran linportans e valer bon aksion dan nou lavi. Sinon, zame sa dimoun la, li pou gagn motivasion, zame li pou interese pou li met aksion la an pratik. Deziem aksion ki ena avek nou pou azordi, se sertenn bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou pratike zour vandredi. Sertenn bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou met an pratik zour vandredi. Avan ki nou vinn avek sa bann aksion la, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn presize, selwi ki li pratik sa bann aksion la zour vandredi, e ki so valer sa bann aksion la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li so bann pese ki li finn komet ant sa vandredi la, vedir vandredi ki li finn fer sa bann aksion la, e vandredi pase, vedir enn semenn, so bann pese ki li finn komet, Allah pardonn li sa bann pese la. E insha Allah taala, nou pou vinn plis an detay konsernan sa kiksoz la. Donk, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn ansegn nou pou nou fer sa bann aksion la bann lezot zour? Par exanp, sa sis lezot zour ki ena la, lindi, mardi, merkredi, zedi, samdi, dimans. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir vandredi? Parski pou nou bann mizilman, vandredi, se enn gran zour pou nou. Se zour ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazire pou nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zour ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn pli valer, finn donn pli loner. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Koran, وربك يخلق ما يشاء ويختار. To Rab, ويخلق ما يشاء, li kre seki li oule, ويختار, e depi seki Allah finn kre, Allah subhanahu wa ta'ala, sertenn de so bann kreatir, Allah finn donn li loner, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li valer plis ki lezot. Donk, parmi sa set zour ki nou ena la, pou nou bann mizilman, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn loner, finn donn valer sa zour la, zour vandredi, plis ki bann lezot zour. E Imam An-Nawawi, li dir ki Al-Qadi Al-Iyad, ki nou pou trouve ki boukou bann explikasion de Imam An-Nawawi, li servi parol de Al-Qadi Al-Iyad. Li dir ki Bani Israil, vedir Mousa alayhi salam so pep, li raporte ki finn raporte ki Mousa alayhi salam, li finn fer so pep konn konsernan verti zour vandredi. Mousa alayhi salam, li finn fer Bani Israil, li finn fer bann Zwif konn konsernan valer zour vandredi. Me selman, bann la finn dispit avek li. Touzour, Bani Israil ti enn pep ki touletan zot ti kontan dispite. Zot finn dispit avek li ki samdi meyer. E finn dir a li, finn dir a Mousa alayhi salam, les zot, les bann la. Bani Israil, li ti enn pep, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Koran, قالوا سمعنا وعصينا. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn enn lord, kan zot mesaze, kan Mousa alayhi salam fer zot konn enn kiksoz, قالوا سمعنا وعصينا. Bann la zot dir, سمعنا, nou finn tande, وعصينا, me selman zot pa met an pratik sa lord la. Zot pa met an pratik, zot dezobeir. Donk Mousa alayhi salam, li finn fer so pep, Bani Israil, konn konsernan valer zour vandredi, me bann la finn dispit avek li, bann la finn dir li ki samdi meyer. E pou bann Zwif, samdi se pli gran zour ki ena. E pou bann kretien, se dimans. E nou bann mizilman, se vandredi. E Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, sa zour la, dan langaz arab, nou apel li Yawmul Jum'a. Nou finn apel li Jum'a, kifer apel li Jum'a? Akoz li derive de mo al-jam'. Le mo Jum'a, li derive depi le mo al-jam', ki ve dir reyni. E kouma nou kone sa zour la, zour Jum'a, se zour kot tou bann mizilman zot reyni. Zour kot tou bann mizilman zot reyni dan masjid, zot fer namaz Jum'a. Konsernan valer sa zour la, kouma nou finn dir o debi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou, selwi ki fer sertenn bann aksion zour vandredi, so bann pese pandan enn semenn efase. Kifer li finn dir vandredi? Ki ena espesial dan sa zour la, zour vandredi? Si nou get bann hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve ki plizier bann hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan valer zour vandredi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan sertenn bann aksion ki nou fer zour vandredi, e atraver sa bann aksion la, nou gagn bann rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Premierman, dan sa zour la, zour vandredi, ena sertenn bann evennman ki finn arive. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer zour ki soley leve, dan tou bann zour ki ena, se zour vandredi. E answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فيه خلق آدم. Dan sa zour la, dan zour vandredi, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre Adam alayhi salam. Dan sa mem zour vandredi, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li rant dan paradi. Sa mem zour vandredi, Allah subhanahu wa ta'ala finn tir li depi dan paradi, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li terminn sa hadith la par li dir, ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. Zour Qiyama pa pou arive, eksepte sa zour la, zour vandredi. Zour Qiyama pa pou arive, eksepte zour vandredi. Sel informasion ki nou ena konsernan zour Qiyama, se ki li pou enn zour vandredi. Me ki vandredi, ki lane, ki mwa, tousala, nou pa kone. Zis seki nou kone, li pou dan enn zour vandredi. Osi, sa zour la, kouma nou finn dir, ena enn namaz espesial ki nou fer, ki nou pa fer dan bann lezot zour. Se namaz Jum'a. Enn namaz de de rakat, ki li swivi par enn khoutba avan, e answit nou fer sa namaz la, namaz de rakat. E pou montre nou konsernan valer sa namaz la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, selwi ki li rat trwa Jum'a, selwi ki li rat trwa Jum'a, alor Allah subhanahu wa ta'ala met enn sele lor so leker. Allah subhanahu wa ta'ala met enn sele lor sa dimoun la so leker, enn ki finn rat trwa Jum'a. Sa montre nou konsernan valer sa namaz la. E osi, sa zour la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, selwi ki mor zour vandredi, selwi ki mor zour vandredi, ouswa li mor lanwit vandredi, li gagn proteksion kont pinision kabar. Hadith ki trouv dan Tirmizi e Ahmad. E osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan enn lot hadith, enn hadith ki trouv dan Ibn Majah, e hadith la finn klasifie kouma hasan par Sheikh Albani dan Sahih Al-Jami', Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, vandredi se met de bann zour. Vandredi limem sef de bann zour. E pli gran zour devan Allah subhanahu wa ta'ala. Li pli gran devan Allah ki mem zour Eid al-Fitr e Eid al-Adha. Zour vandredi, li ena pli valer ki sa de fet ki nou ena la dan nou din Islam, Eid al-Fitr e Eid al-Adha. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena sink karakteristik de sa zour la. Premie, kouma nou finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhis salam sa zour la. Allah subhanahu wa ta'ala finn tir li depi dan paradi, Allah finn anvway li lor later sa zour la, zour vandredi. Trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Adam alayhis salam mor sa zour la, zour vandredi. Katriem, sa zour la, ena enn moman kot pena okenn dimoun, okenn serviter Allah, ki li demann ninport ki dwa ki li fer. Ninport ki dwa ki li fer, normal, bon kiksoz, ki pena okenn kiksoz ki haram, ki atase avek sa dwa la. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aksepte so dwa. Exsepte ki Allah aksepte so dwa. Dan zour vandredi, ena enn moman, e sa moman la, se apartir apre namaz Asar ziska soley kouse, ninport ki dwa ki enn dimoun li fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport ki kiksoz ki li demande, bon kiksoz pou limem, so bann kiksoz mondenn. Li bizin lakaz, li bizin travay, li bizin zanfan, ouswa bann kiksoz axirat, li bizin jannat, li bizin proteksion kont lanfer, kont pinision kabar. Ninport ki kiksoz ki li demande, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte so dwa. Osi lontan ki li pa pe demann bann kiksoz ki haram. Osi lontan ki li pa pe demann bann kiksoz ki haram. E finalman, sinkiem karakteristik de sa zour la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dan sa zour la, zour Qiyama, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zour Qiyama pou koumanse sa zour la. Zour Qiyama, li pou koumanse sa zour la, vedir zour Qiyama pou enn zour vandredi, kouma nou finn dir. E osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn anz ki pre a Allah. Pena okenn anz ki pre a Allah. Pena okenn lesiel. Pena okenn later. Pena okenn divan. Pena okenn montagn. Okenn lamer, exsepte ki bann la zot per sa zour la, zour vandredi. Akoz zot kone. Vedir, seki nou aprann dan sa hadith la, seki sa bann kreatir la, zot konn bann zour. Sa bann kreatir la, zot konn bann zour. Zot kone lindi zordi, tel zour lindi, tel zour mardi, tel zour merkredi. Vedir, bann kreatir, zot konn bann zour. Bann kreatir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansione dan sa hadith la, kouma lamer, kouma montagn, kouma divan, kouma later, lesiel, zot konn bann zour. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou sa bann kreatir la, zot per sa zour la, zot per zour vandredi. E osi, li rekomande sa zour la, kouma nou kone, pou nou lir Soura Kahf. Li rekomande pou sa zour la, nou lir Soura Kahf, 18em soura dan Koran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki lir Soura Kahf vandredi, li pou et ilimine par enn limier ant sa de vandredi la. E kouma nou finn dir o debi, ena sertenn bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou fer dan sa zour la. Si nou fer sa bann aksion la, alor nou bann tipti pese ki nou finn komet ant sa vandredi la, vandredi ki nou finn fer sa aksion la, e vandredi pase, vedir enn semenn, nou bann pese li et pardone. Ki bann pese sa? Se bann tipti pese. Bann tipti pese ki enn dimoun li finn komet. Get Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Allah li zenere. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li kontan so bann serviter. Kouma Allah ena raham, ena pitie pou nou. Atraver sertenn bann aksion ki nou fer, e nou pou get sa bann aksion la, nou pou trouve se bann aksion ki fasil, bann aksion ki sinp, bann aksion ki a la porte de sakenn parmi nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a." Pena okenn dimoun, vedir okenn mizilman, ki li pran enn bin zour vandredi, vedir li fer ghusl. E se enn aksion ki sunna, se enn sunna muakkada, enn sunna ki fortman rekomande pou enn mizilman ki finn ariv zour vandredi pou li pran enn bin, pou li fer ghusl. Dapre mazorite bann savan, se enn sunna muakkada, me ena sertenn bann savan ki dir ki li obligatwar. Sa parol la, li sorti depi Imam An-Nawawi dan Al-Majmu'. Me pena okenn dout, li meyer pou enn dimoun. Li meyer pou enn dimoun pou li fer ghusl sa zour la, zour vandredi. E Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, li obligatwar lor enn dimoun, lor selwi ki li finn transpire, ouswa ena enn loder, loder transpirasion avek li, ki li kapav ofans lezot. Kan li pou vinn masjid pou namaz Jummah, avek sa linz ki ena transpirasion la, li pou kapav ofans bann lezot dimoun. Bann lezot dimoun pou zene par sa loder la. La, dan sa sitiasion la, ena Sheikh Ibn Taymiyyah, li dir, li obligatwar lor li pou sa dimoun la. Donk, swa li sanz linz la. Ena dimoun, li pa pou kapav, kan li al travay, li retourn lakaz pou li pran enn bin. Ouswa li pa pou ena fasilite dan so travay pou li pran enn bin. Ki li fer? Li kone, ena dimoun ki li kone, so natir, li transpire vit. Li transpire vit e li kone ki li pou ena pou al Jouma, li pa pou gagn lokazion pou li fer ghusl. Li pa pou gagn lokazion pou li fer ghusl dan so travay, li pa pou gagn lokazion pou li retourn lakaz. Ki li fer dan sa ka la? Li pran enn resanz linz avek li. E pou li al namaz Jouma, li met sa linz ki prop la, pou li pa donn difikilte so bann kamarad, vedir bann dimoun, bann musalli dan masjid. Sa parol la, li trouv dan Fatawa Al-Kubra, volim 5, paz 307. Premie aksion, donk, se enn dimoun, li pran enn bin, li fer ghusl zour vandredi. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ويتطهر ما استطاع من طهر." Answit, sa dimoun la, li pirifie limem kantite ki li kapav. Ki vedir pirifie noumem kantite ki nou kapav? Vedir sa dimoun la, li tir bann seve ki ena dan so lekor. Par exanp, li bizin tay seve, li tay so seve. Bann seve ki ena anba so lebra, kot so parti prive, li anlev sa bann kiksoz la. Ouswa so zong long, li tay so zong, so zong lame, so zong lipie, sa apel met prop kantite ki kapav. Vedir, mo kone zordi vandredi, mo trouv mo seve long, mo al tay mo seve. Mo zong long, mo tay mo zong. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ويدهن من دهنه", li met delwil dan so seve, "أو يمس من طيب بيته", ouswa li met parfin depi so lakaz. Li met delwil dan so seve. Met delwil dan seve, se enn sunna di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me azordi nou dir enn zenn, azordi nou dir enn zenn pou met delwil lor so seve, li pou dir sa enn kiksoz aryere sa. Sa bann vie dimoun ki met delwil dan seve. Nou bann zenn, nou met zel. Kiksoz ki nou pa realize, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn ansegn nou pou nou fer enn kiksoz, kone ena nou dibien ladan. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou fer enn kiksoz, pou met enn kiksoz an pratik, enn aksion an pratik, kone ki ena nou dibien ladan. Fode pa nou deklar nou pli kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li prouve medikalman. Li prouve medikalman ki kan enn dimoun li met delwil dan so seve, li ed pou nouri sa dimoun la so seve. Li ed pou gard sa dimoun la so seve dan enn bon leta. E nou kone bann dega ki kan enn dimoun li met zel, so seve vinn blan, so seve grene. Donk, get lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, met delwil dan seve. Ouswa li parfim limem depi parfin so lakaz. Li pe al masjid, bann musalli donn li enn aktar, li mete, non, li parfim limem depi parfin so lakaz. ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين. Answit, sa dimoun la, li sort so lakaz, li vinn masjid pou namaz Jumaa, فلا يفرق بين اثنين, li pa separ de dimoun. Li pa separ de dimoun ki pe asize. Kan eski pou ariv li sa sitiasion ki li pou bizin separ de dimoun ki pe asize? Ena de sitiasion. Swa premie, sa dimoun la, li finn al an retar masjid. Sakenn parmi nou, nou kone ki masjid ki nou pe fer Jumaa. Nou kone ki masjid ki nou pe fer Jumaa. E nou kone sa masjid ki mo pou fer Jumaa la, eski masjid la li ranpli vit ouswa non? Kan mo'nn al tar masjid, masjid inn ranpli, lerla mo bizin separ de dimoun. Lerla mo bizin, mo rant omilie, mo dir, "Bay la, donn mwa enn ti plas," mo rant omilie, mo asize. Parski ena sertenn masjid, ena sertenn masjid, mem ou ale avan khoutba termine, ou pou gagn plas. Donk, fode pa ki li separ de dimoun ki pe asize. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ثم يصلي ما كتب له." Answit, li fer namaz kantite ki Allah finn ekrir pou li. Pou li fer namaz kantite ki Allah finn ekrir pou li, fode ki li al masjid boner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou zour vandredi nou al Jumaa boner. Kifer? Parski ena rekonpans pou nou gagne. Ena rekonpans pou nou gagne kan nou al Jumma boner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ena bann anz ki debout kot bann laport masjid. Zot pran nom bann dimoun ki vini dan lord ki zot arive. Selwi ki vinn premie, li gagn meyer rekonpans. Li gagn rekonpans sakrifis enn samo. E selwi ki vinn dan bann dernie ler, dernie ler vedir avan ki imam mont lor mimbar, parski kouma imam mont lor mimbar pou khoutba, sa bann anz la zot ploy zot fey. Vedir bann dimoun ki pou vini apre ki imam finn mont lor mimbar, zot nom pa pou lor fey, hein, sa bann anz ki pe note la. E selwi ki vinn dernie ler, li gagn rekonpans koumsi li finn ofer enn dizef. Eski nou kapav konpar enn samo avek enn dizef? Nou bizin fer zefor. Nou bizin fer zefor, nou gagn sa labitid la, pou nou pa atann dernie ler. Pa atann dernie ler pou mo al namaz Jumma. Al enn tigit boner, gagn sa labitid la, 15, 20 minit avan. Ouswa, e non pa, ena dimoun, kan li pou al Jumma, 5 minit avan khoutba termine. Ouswa, li pa pou ekout khoutba ditou. Li kone tel ler khoutba termine, tel ler namaz koumanse, li pou ale zis pou li fer sa namaz Jumma la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan sa hadith la, li fer namaz kantite ki Allah finn ekrir pou li. Vedir, kan li finn rant dan masjid, par exanp, res 10, 15 minit avan ki khoutba koumanse, li fer namaz nafil, de de rakat, ziska ki imam mont lor mimbar. Kantite ki Allah finn ekrir pou li, vedir, dapre ler ki li finn arive. Li rant demi-er-tan avan khoutba koumanse, li pou gagn lokazion pou li fer pli boukou, pli boukou rakat. Li rant 5 minit, petet li pou gagn zis de rakat, vedir kantite ki Allah finn ekrir pou li, dapre ler ki li finn rantre, kantite ki Allah finn ekrir pou li, de rakat, kat rakat, sis rakat, wit rakat, et cetera. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Thumma yunsitu idha takallama al-imam." Answit, li res trankil kan imam pe fer khoutba. Se enn kiksoz ki bien inportan, ki malerezman, boukou dimoun pa pran kont sa kiksoz la. Kan imam pe fer khoutba, fodre pa koze. Parski khoutba, se enn mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pardon, se enn mesaz ki imam li pe pas a la kominote. Se enn lokazion kot nou pe gagn boukou dimoun pou namaz Jumma, e donk, nou bizin nou fer zefor, nou ekout sa mesaz ki imam pe pase la. E non pa nou, nou pe koze. Nou pe koz avek nou kamarad, nou pe koz konsernan foutbol, nou pe koz konsernan biznes. Donk nou bizin, kan imam pe fer khoutba, nou res trankil. Pou montre nou konsernan so gravite, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn defann nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn defann nou pou nou dir enn dimoun ki pe koze pandan khoutba, nou dir li res trankil. E pourtan, nou pa'nn koze. Nou zis dir li res trankil. Zis dir li res trankil, pa gagn drwa. Aster ki kalite li grav pou enn selwi ki kan imam pe fer khoutba, li pe koze. E answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li dir, "Illa ghufira lahu ma baynahu wa bayna al-jum'ati al-ukhra," exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li so bann pese ki li finn komet ant sa vandredi la e vandredi pase. Nou redir sa sis aksion la. Premie, sa dimoun la, li fer ghusl. Deziem, li met li prop kantite ki li kapav. Trwaziem, li met delwil dan so seve, ouswa li parfim limem depi parfin so lakaz. Katriem, kan li finn rant dan masjid pou namaz Jumma, li pa separ de dimoun ki pe asize. Sinkiem, kan imam pe fer khoutba, an sinkiem, li fer namaz kantite ki Allah finn ekrir pou li. E siziem, kan imam pe fer khoutba, li res trankil. Sa sis kiksoz la, li met sa an pratik pandan enn semenn, so bann tipti pese ki li finn komet, Allah pardonn li sa bann pese la. San ki li lev lame, li demann Allah pardon, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. E si nou get sa bann aksion la, laplipar bann aksion ladan, li a la porte de sakenn parmi nou. Pran enn bin, ki difisil ladan? Nou met noumem prop kantite ki nou kapav. Answit, nou met delwil dan nou seve, ouswa nou met parfin, depi parfin nou lakaz. Pa separ de dimoun ki pe asize. Kan imam pe fer khoutba, res trankil. Petet aksion ki nou pou trouv difisil ladan, se nou vinn masjid enn tigit boner, nou fer namaz kantite ki Allah finn ekrir pou nou. Parski boukou parmi nou, nou fini gagn sa labitid la ki fode ki khoutba inn fini koumanse, lerla mo pou rant dan masjid. Fode ki khoutba pe termine, lerla mo pou rant dan masjid. Fode pa ki nou fer koumsa. Parski nou pe rat bann lokazion pou nou gagn sa gran rekonpans la, vedir pou nou bann pese li et pardone. Nou bizin fer zefor. Si nou gagn sa labitid la, kas sa labitid la. Si nou gagn sa labitid la, kas sa labitid la. Fer zefor. Fer zefor pou ki nou rant dan masjid boner avan khoutba koumanse e nou fer bann namaz nafil ziska ki imam mont lor minbar. E la, zordi nou finn fini rant dan vandredi. Donk, ena sertenn bann aksion, malerezman, nou pa pe kapav fer namaz Jummah, ki, inshallah, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa difikilte ki nou ete la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fer nou retourn dan nou bann masjid pou nou kapav nou refer nou bann namaz Jummah. Donk, sa bann aksion la, bann aksion ki nou kapav, nou koumans met li an pratik. Enn aksion ki nou finn bliye mansione, se avoy salam lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam boukou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou nou avoy salam lor li boukou, zour vandredi e lanwit vandredi. Donk, nou avoy salam lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad. Ki so rekonpans? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki avoy enn salam lor mwa, atraver sa enn salam la, Allah subhanahu wa ta'ala avoy 10 salam lor li. Allah subhanahu wa ta'ala avoy 10 salam lor li. Demann nou avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah ed nou. Nou fini rant dan zour vandredi, ena sertenn bann aksion nou kapav fini koumans fer, koumans lir Soura Kahf, avoy daroud lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam maximum ki nou kapav, e answit bann lezot aksion ankor, e demin vandredi, kouma nou finn dir, ena enn moman ladan, apre Asar ziska kouse soley, kot Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann dwa, sirtou dan sa moman de difikilte la, dan sa moman kot nou pe fer fas a enn lepidemi ki mortel, kot boukou dimoun pe perdi lavi. Donk, nou servi sa moman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou la pou nou demann Allah pardon premie, sers Allah so pardon bann pese ki nou finn komet, e answit, ninport ki kiksoz ki nou bizin konsernan dunya, konsernan axirat, demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, e pli inportan, nou demann dwa avek Allah dan sa moman la, ki Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa lepidemi la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala geri bann ki finn et afekte par sa lepidemi la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot enn shifa konplet. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.